api di luar. Karena apa? Karena tanggal 5 nanti itu adalah Hari Pahlawan di UK, di Inggris Raya ya. Jadi mereka itu sudah sebenarnya dari 3 atau 4 hari sebelum hari H-nya mereka sudah mulai merayakan. Itu termasuk dari komunitas-komunitas tertentu di suatu daerah. Cuman pas tanggal 5 nanti itu adalah secara serentak, jadi semuanya akan memutuskan gerbang api. Jadi langit Inggris itu pada jam 7 atau jam 6 sore tanggal 5 November itu semuanya akan dipenuhi oleh kembang api. Nah, event ini diselenggarakan setiap tahun ya. Jadi kalau kalian mau pergi ke Inggris, mau lihat kembang api di mana-mana, ya saat ini pada tanggal 4-5 November. Nah itu pesta kembang api di mana saja, mau di pelosok, baik itu di Skotlandia, di Inggris atau di Wales dan Ireland, semua itu akan meletuskan kembang api. Jadi yang paling besarnya yaitu tadi pada tanggal 5 nanti itu semua ya mayoritas ya rakyat Inggris itu akan mengunjungi kembang api, terutama untuk anak-anak. Jadi ini mereka punya memori tertentu pada saat mereka kecil. Jadi budaya ini turun-temurun, dan ini bukan salah satu kepercayaan, tidak ada satupun bentuk kepercayaan dari sebuah agama, enggak. Ini pure karena Hari Pahlawan. Jadi bagi yang kerja di kantor atau yang mempunyai yang kerja resmi atau yang punya kesadaran juga, mereka akan mempunyai seperti badge, bunga merah warna darah di dadanya itu. Mereka akan tempelkan. Ada sebuah perusahaan yang menganjurkan dan ada juga yang tidak menganjurkan. Ada juga yang kesadaran masing-masing. Jadi peringatan Hari Pahlawan di Inggris sangat krusial, maksudnya salah satu hal yang terpenting di sini. Ini waktu tahun 1945 ya, di saat banyak tentara-tentara Inggris yang jadi korban, baik itu di Spanyol, di Prancis dan juga di Jerman. Dan ternyatanya pas tanggal 5 di Inggris juga, kalau kalian itu TNI itu lebih disegani dan dihormati kalau di sini, karena bagi mereka TNI adalah suatu pekerjaan yang mempertaruhkan nyawa mereka demi negaranya. Jadi sebenarnya semua orang menghargai sekali ya, cuman karena udah mindsetnya orang di Inggris itu kalau ada tentara gitu ya di jalan atau dimanapun mereka lebih hormat gitu ya. Dan tentaranya bukan ini juga ya, mereka juga menghargai orang sipil ya. Mereka juga tidak pernah semena-mena terhadap orang sipil. Maka dari itu orang sipil lebih menghargai mereka. Benar, waktu saya tinggal di salah satu kota kecil di Liverpool, dekat Liverpool ya, jadi kayak kabupaten itu namanya Birkenhead. Nah itu ada yang militer itu mempunyai sebuah komunitas dan mereka melakukan kegiatan seperti minta sumbangan. Itu ramai sekali yang ngasih itu. Ada juga yang nangis malah. Kenapa? Mereka ingat dengan nenek kakeknya dulu yang gugur gitu. Jadi kalau mereka lihat ada tentara yang di kota gitu kan lewat, ya biasanya tentara lewat di kota itu adalah dalam misi kemanusiaan misalnya. Tapi kalau mereka tidak dalam dinas, mereka nggak pakai baju tentara. Ya jadi mereka itu terharu, rakyat sipil itu terharu pas lihat gerombolan tentara kadang-kadang ya di kota melakukan hal kemanusiaan. Dan mereka mengingat saudara mereka, terutama nenek kakek mereka yang meninggal waktu perang dunia dulu. Jadi di sini itu
walaupun mereka nggak kenal, tapi ibu atau bapaknya itu menceritakan tentang nenek kakeknya. Jadi, saya juga ini ya, kalau kita bedain ya dengan di Indonesia, kadang kita kalau nggak pernah ketemu itu kita nggak ada rasa kontak batin gitu ya, tapi kalau di sini ada. Jadi mereka kalau ada sesuatu yang berhubungan dengan keluarga mereka, mereka cari tahu gitu loh. Jadi apa alasannya, misalnya oh saya punya kakek loh gitu kan, saya dari sana, dan dia mencari informasi tentang itu. Nah, informasi itu yang bikin mereka rilis, maksudnya itu pertanyaan-pertanyaan di benaknya itu udah dijawab gitu. Jadi gitulah. Kalian mau lihat di luar bagaimana perayaannya? Let's go.